Croeso cynnes iawn i'r gwasanaeth y bore yma. Cyhoeddiad pwysig i ddechrau. Fel ydych chi'n medru darllen, mae'r parchedig ganon Dr Manon Caredwyn James wedi ei phynodi i'r gydeilan gan ddechrau yn y swydd o fis Medi ymlaen. Fel deion newydd ac wrth gwrs, da ni'n edrych ymlaen at Manon yn dechrau ac yn fuan iawn. Felly, da ni'n gweddio dros Manon a'i theulu a gobeithio y bydd y newid yn dda iddi ac i ni wrth gwrs. Ac mae'r datganiadau cerdd yn parhau ac dydd Iau nesaf bydd Robin Grant tena yn canu. Yn enw'r Tad a Mab a'r Ysbryd Glân. Gras a thangnefydd o fod gyda chwi. Gwna i mi wybod dy ffyrdd o arglwydd a ffordd fi yn dy lwybrau. Gan gynnull i ddathlu'r Cymun Bendigaid gogoniant i Dduw yn baratôn gan gyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn naioni ein tad tregarog, wedyn cynnal gan addfwynder Iesu ein cyfaill, ac wrth weld ein bywydau o'r newydd yn llewych yr ysbryd bywiol.
Dad Nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym yn ddifrif yn edi farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, mae ddeia i ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd edd i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog ddiw sy'n maddau i bawb sy'n wir wedi feiriol, a drigarhaw wrthych, a chryddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gweddiwn. O Dduw, gwarchodwr pob un sy'n ymddiriad anot, nad oes dim yn nerthol hebot ti, nad dim yn sanctaidd, ychwanega a'ch amlha dy drigaredd annom. Fel y gallwn a thi yn llwydroethwr ac yn arweinydd i ni, dreithio trwy bethau tymhorol fel na cholwn yn y diwedd y pethau tragweddol. Caniata hyn, Dad Nefol, mwyn Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac yn byth. Amen. Darllenio dylysir Sant Paul at y Colosiaid. Paul,
Apostol Crist Iesu trwy ewyllus Duw a Timotheus i'n brawd at y saint yn Colosau, rhai ffyddlon yn Crist. Gras a thangnefedd i chwi bod i wrth Dduw ein tad, ydym bob amser yn ei gweddiau yn diolch amdanoch i Dduw. Tad ein harglwydd Iesu Grist, oherwydd i ni glywed am eich ffydd yn Crist Iesu, ac am y cariad sydd gennych ti at yr holl saint. Deibeth sy'n tarddu o wrthrych eich gobaith sydd yn cadw yn y nefoedd i chwi. Clywsoch eisoes am y gobaith hon, yng ngair y gwirionedd, yr efengil sydd wedi dod atoch. Mae'r efengil yn dwy'n ffrwyth ac yn cynyddu trwy'r holl fyd, yn union fel y mae hefyd yn eich plith chwi, o'r dydd y clywsoch am ras Duw, am gyffred mewn gwirionedd. Ddeasoch hyn oddi wrth Epaffras eich cydwas anwyl, sy'n weinidog ffyddlon i Grist, ar eich rhan, ac ef sydd wedi hysbysu ni am eich cariad yn yr ysbryd. Oherwydd hyn, o'r dydd y clywsom hynny, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch. Disif rydym i chwi gael eich llenwi trwy bob doethineb a deall ysbrydol, ac am gyffrediad o ewyllus Duw, mwyn i chwi fyw yn deilwng o'r arglwydd, a rhyngu ei fodd yn gyfan gwbl gan ddwy'n ffrwyth mewn gwirionedd, gweithredoedd da a bob math o chynyddu yn eich adnabyddiaeth o Dduw. Rydym yn deisif ar i chwi gael eich grymuso a phob grymuster yn ôl nerth ei ogoniant ef, i ddafel barhau a hir am aros yn llawen yn pob dim gan ddiolch i'r tad, yr hwn ath gwnaeth yn gymwys gael cyfran o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Gwaredodd ni o afael y tywyllwch, a'n trosglwyddo i deyrnas ei anwyl fab, yn yr hwn y mae i ni brinedigaeth sef maddeuant ein pechodau. Clywch air bywyd i'n byd. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Grandewch i fengil Crist yn ôl Sant Lig. Bryd hynny, dyma un o athrawon y gyfraith yn codi i roi prawf ar Iesu, gan ddweud, athro, beth a naf i etifeddu bywyd tragwyddo. Meddai ef wrtho, beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith, beth a ddallen ni di yno. Atebodd yntai, car yr arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth, ac ath holl feddwl, a chad y gymydog fel ti dy hun. Meddai ef wrtho, atebais yn gywir, gyna hynny a byw fyddi. Ond yr oedd ef am ei gyfiawnhau ei hun ac meddai wrth Iesu, a phwy yw fy nghymydog? Atebodd Iesu, yr oedd rhyw ddyn yn mynd i lawr o Jerusalem i Jericho a syrthiodd i blith lladron. Wedi tynnu ei ddillad oddi amdano a'i giro, ei thant ymaith a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd, yr oedd offeiriad yn mynd i lawr ar hyd y ffordd honno pan welodd ef aeth heibio o'r ochr arall.
Yr un modd daeth lefiad hefyd at y mam. Gwelodd ef ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond daeth teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Aeth ato a rhwymo ei glwyfau, gan allwys olew a gwin arnynt. Gosododd ef ar ei anifail ei hun, a'i arwain i lety a gofalu amdano. Tranoedd, tynnodd 2 darn arian allan a rhoi i'r gwesteiwr, gan ddweud, gofala amdano. Os byddi wedi gwario rhywbeth dros ben, fe dala fi yn ôl i ti pan ddychwelaf. Rhyn o'r 3 hyn, dybu di, fi'n gymydog i'r dyn a syrthiodd i blith lladron. Meddai ef, yr un a gymerodd drigaredd arno, ac meddai Iesu wrtho, dos, a gwna ditha yr un modd. Dyma efengyl yr arglwydd. Glorious i ti. Gwna i mi wybod dy ffyrdd o arglwydd, hyffordda fi yn dy lwybrau, yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Mae gan ddameg y Samaria Tregarog lawer i'w ddysgu ni yn yr ystyr foesol, ond os ydym am ddeall yn iawn beth oedd Iesu'n ei olygu, mae angen i ni ystyried y sgwrs honno gydag un o athrawon y gyfraith a deall hanes yr haniadau a'r casineb a fodolau rhwng yr Iddewon a'r Samariaid. Roedd teithio o Jerusalem i Jericho yn beryclus y dyddiau hynny, ac fel y gwyddom, gall fod yn beryclus y dyddiau hyn hefyd. Nid yn unig mae dameg Samaria Tregarog yn ein dysgu ni am yr hyn mae'n ei olygu fod yn Gristion yn ein hoes ni. Mae hefyd yn ein dysgu ni am yr hyn mae'n ei olygu fod yn ddynol, ac mae hyn yn cael ei ddangos yn weithredoedd y Samariad Tregarog. Ysgrifennodd y diwynydd Jane Williams fod Iesu wedi datgelu'r ddysgeidiaeth feiblaidd fod bob person yn gymydog wedi greu ar ddelw Duw. Ger bron Duw mae pawb yn gyfartal. Yn gyfartal o ran urddas ac yn gyfartal o ran pechod. Mae lliw, dosbarth, hil a chred yn amherthnasol at ddibenion ymarferol. Nid oes pobl ail ddosbarth na phobl israddol, dim ond pobl fel ni. Yn y craidd, mae i'w wneud o bod yn gymdogion da. Mae i'w wneud ag adeiladu cymunedau a sicrhau cydlyniad oddi mewn i'r cymunedau hynny. Edrychwch ar y sefyllfa bresennol yn ein byd toredig. Edrychwch ar y sefyllfa bresennol yn y wlad hon mewn rhai cymunedau. Weithiau, pan oedden ni'n teithio dramor, roeddwn yn cael fatgoffa o'r ffordd oeddem ni yn y wlad hon weithiau'n ymddangos i fod wedi colli llawer o'r synwyr dwfn yna o gymuned. Pan oeddwn yn Madeira rhai blynyddoedd yn ôl erbyn hyn, ni welais unrhyw dystiolaeth o ymddygiad amhriodol, ymysg bobl ifanc neu unrhyw un arall. Ni welais ddim tystiolaeth o drais. Yr hyn wnes i ei weld oedd parch dwfn tuag at ddynoliaeth. Diolchgarwch am fod mewn cyflogaeth, hyd yn oed os nad oedd y tâl yn rhy dda. Gorfoleddiad mewn bod yn pwy yr oeddent, a llawenydd yn eu cymunedau a'i diwylliant. Yr hyn oedd fy nharo i fwyaf oedd y parchoedd ganddynt at Dduw yn eu cymydogaethau, beth bynnag ei lliw neu gred. Ond rydym wrth gwrs yn sôn am ynys ble roedd dros 90% o'r boblogaeth yn babyddol yn ei ffydd.
Ond roedd ganddynt wythau eu problemau, fel yr achos uchel osgariad ymysg pobl ifanc oedd wedi mynd i mewn i briodas yn rhy fuan. Ond yn gyffredinol, roedd y gwerthoedd wnes i dystiolaethu iddynt yn eli i'r galon. Ac roeddent yn atgoffa fi o'r gwerthoedd oedd ganddo yn y wlad hon rhai degawdau yn ôl. Yn ôl trosolwg AI, mae penderfynu pa wledydd sydd ar gwerthoedd moesol gorau yn odrychol ac yn dibynnu ar y meini prawf a ddefnyddir. Fodd bynnag, mae sawl gwlad yn gyson yn uchel eu safle mewn mesurau lles cymdeithasol, hawliau dynol ac ymddygiad moesegol, gan awgrymu sylfaeni moesol cryf. Yn seiliedig ar adroddiadau y mynegeuon o 2025 a blynyddoedd blaenorol, mae'r Ffindir, Gwlad yr Iâ, Denmarc, Sweden a Seland Newydd yn aml yn ymddangos ar y brig mewn gwahanol safleoedd, sy'n gysylltiedig â hapusrwydd, rhyddid a safonau moesegol. Ond wrth gwrs, mae angen cydbwysedd yma a chydnabod mai dim ond am y pethau anfoesol o'r ydym yn glywed amdanynt yn aml, yn hytrach na'r llawer iawn o weithredoedd da sydd yn digwydd yn ein gwlad ni o hyd. Treiliais amser yn Eisteddfod Ryngwladol Llangollen ychydig ddyddiau yn ôl, ac roedd y croeso a'r cariad tuag at bobl o bob lliw, dosbarth, hil a chred, o bob cwr o'r byd yn amlwg ac yn galonogol. Mae llawer o waith eisoes wedi cymryd lle dros y blynyddoedd i adeiladu ymddiriedau oedd i mewn i berthnasau aml ffydd. Ond rydyn ni'n dal i fyw mewn byd bregus iawn. Edrychwch ar y newyddion o ddydd i ddydd ac fe welwch dystiolaeth o fregisrwydd o'r fath. Beth sydd wedi digwydd i'r gymdeithas y dyddiau hyn? Le mae ein gwerthoedd sylfaenol ni wedi mynd? Mae camweddau fel y welwn ar y newyddion o ddydd i ddydd yn magu diffyg ymddeiriadaeth a chasineb. Casineb all gael ei gyfarwyddo tuag at lawer o ffactorau a tuag at ffydd yn gyffredinol. Os edrychwn ar wahanol fathau o ffydd, fe welwn fod gan lawer ohonynt elfen o ffwndamentaliaeth ynddynt. Mae'r rhywfaint o hyn i wneud ar hyn sy'n mynd ymlaen ymysg y pwerau mawr yn y byd heddiw, ond mae hefyd i wneud â diffyg cydlyniad mewn cymunedau dwi'n credu. Efallai fod hefyd i wneud â diriwiad mewn gwerthoedd teuluol yn amser ni. A oes yna ateb i hyn? Credaf fod yna. Mae'n golygu gweithio mewn partneriaeth a'n gilydd a goresgyn yr haniad rhwng Iddew a Samariad fel petai. Mae'n wneud â gwirionedd, mae'n wneud â cyd-gysylltiad ac mae'n wneud â chyd-dibyniaeth a pharch tuag at ein cydyn. Mae Iesu'n gofyn i ni edrych y tu hwnt i'r arwyneb ac i gydnabod bod Duw yn dduw i'r holl fyd ac fod ein cymydog yn unrhyw un sydd mewn angen. Mae gan hyn y oblygiadau difrifol i ni heddiw ac mae'n ein herio i ystyried os ydym ni'n cysidro rhai yma'r byd yn troi i gefn arnynt fel bod yn gymdogion i ni. Gryn amser yn ôl rwan, dywedodd offeiriad ar enw J.C. Ryle unwaith y dylem ystyried yr holl fyd fel bod yn rhan o'n plwyf, a'r holl hil ddynol fel bod yn gymdogion i ni. A dim ni wedi cael ein dallu gymaint gan ddefodau a thraddodiad, nes ein bod wedi anghofio'r hyn sy'n gorwedd yng nghalon neu graidd buddigoliaeth croes Crist. Mae'n wneud â chymuned ac roedd y seintiau Celtaidd cynnar yna'n gwybod llawer am adeiladu cymunedau. Yn bendant, roeddent yn deall beth yr ydoedd yn ei olygu i gwrdd pobl ar eu pwynt o angen gyda chariad Crist, ac roeddent yn gwybod sut i fod yn gymdogion da. Roeddent yn gwybod am ras Duw tuag at yr holl fyd ac am yr hyn yr oedd yn ei olygu i fod yn ddynol yn ein hamser nhw. Efallai bod angen i ni ystyried o'r newydd yr hyn y mae'n olygu i fod yn ddynol yn ein hamser ni, ac i ystyried o ddifrif pwy yw ein cymydog ni a dangos cariad Crist tuag atynt. Dibynnu ar pwy yw'r cymydog hwnnw, fe all hyn fod yn sialens i ni o dro i dro. Ond dyna'r hyn mae Iesu'n ei ofyn gan bob un ohonom. Unwaith eto, ysgrifennodd y diwynydd Jane Williams hyn. Nid yw hyn yn ddysgeidiaeth gyfforddus, ond nid yw'n amhosibl chwaith.
Mi ofynnodd Iesu erioed i ni wneud yr amhosibl. Dim ond yr ewyllus i fyddhau sydd ei angen arno. Bydd yn rhoi'r nerth i ni weithredu a bydd yn datrys y cymhleth ddodau. A phwy a wyr, wrth i ni garu Duw a'n calon, ein henaid a nerth a'n cymydog fel ni ein hunain, efallai bydd eraill yn cael ei denu at Dduw hefyd. Dydyn ni byth yn gwybod beth all un tro da ei gyflawni pan gaeth i'w wneud yn enw'r Iesu. Felly gadewch i ni wasanaethu trwy wasanaethu eraill. Geiriau doeth dwi'n credu. A rwy'n teimlo nad oes ffordd well o orffen na hailadrodd geiriau adnod 27 o'n darlleniad Efengyl heddiw. A gweddio bydd yr Ysbryd Glân yn goleuo ein meddyliau a'n calonnau i ddeall ei hystyr gwirioneddol yn iawn. Car yr arglwydd dy Dduw, ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth, ac ath holl feddwl, a char dy gymydog fel ti dy hun. Iddo ef y bor gogoniant, yn awr a hyd byth. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Credwn yn Duw, y tad yr holl a lliw, gwneithurwr nef a der, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y tad cyn yr holl oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, wir Dduw o wir Dduw. Wedi'i genhedlu, nid wedi'i wneithur, un hanfod ar tad, a thrwyddo ar o peth. Yr ein mwyn ni, cer ein iachod, disgynnol. Rwy'n erth yr Ysbryd Glân, daeth yn gnawd o fair forwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe'i croes hoelwyd drosom dan Pontius Pilate. Dioddefodd angau ac fe chladwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau, ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulog tad. A daw'r brachem mewn gogoniant, i farnu'r byw a'r myrw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr arglwydd o ddolwyd, sy'n deillio o'r tad arno, ac ynghyd â'r tad arno, gyd adolyr ac y gyd o gymryd, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan, gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd er meddeiant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y mir, a bywyd y byd sydd iddo bod. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gwyddiwn ar Dduw. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros yr eglwys a grewyd erdogoniant. Dy roi ni'r cryfder i adlewyrchu'n ddwys a diffiant, i wynebu'n heriau gyda charedigrwydd a chariad, ac i ddewis dy lwybr di fel unigolion ac fel eglwys. Gweddiwn dros Andrew Esgob Bangor a David Esgob Benlli, a thros bawb sy'n rhoi eu gwaith, eu hamserau cariad i ddynhau a cyfoethogi'n meddyliau a'n bywydau yn y lle arbennig hwn. Cydnabyddwn hefyd y dioddefain sydd wedi deimlo mor ddwys yn ddiweddar gan rai yn ein cymuned, a gweddiwn y gallant ganfod heddwch a thawelwch drwy ffydd yn dy gariad di. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando i'n gweddi. Gweddiwn yn ddiolchgar dros y parchedig anon Dr Manon James, ein darpar ddeion.
Dy roedd i ddoethineb i wybod beth sy'n gyfiawn, a nerth a gras i'w gyflawni mwyn parhad a ffyniant ein addoliad. Diolchwn am y gras a'r hapusrwydd a gawn wrth addoli ar y cyd, sy'n arwydd clir o dy gariad a faddeuant. Rhoen i'r nerth i barhau yn ysbryd y cariad hwn yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd ac y mywyd y gadeirlan. Arglwydd yn Drindod, gwrando i'n gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros y byd a grewyd gan dy gariad. Gweddiwn yn arbennig dros bawb sy'n byw mewn gwledydd lle mae casineb ac anhegwch yn llywodraethu, lle mae colled, ofn ac anobaith yn arferol, lle mae rhagfarn yn deyrn, lle mae newyn yn frwydr ddyddiol. Gad i bawb sy'n dioddef yr anghyfiawnderau enbyd hyn, dderbyn yr heddwch perffaith sy'n dod drwy dy gariad gweddnewidiol, holl gynhwysol. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando i'n gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros dy holl bobl wedi creu ar dy ddelw, ac yn enwedig dros yr unig, y galarus a'r claf. Gweddiwn yn arbennig dros Les, Anne, Mary, Eira, Tom, Sam, John, Nick a Jill. Anadleunioes arnynt a dŵg iddynt dy drigaredd a thras. Dyro heddiw hefyd dy gryfder, nerth a heddwch i'r rhai sy'n gofalu'n gariadus amdanynt drwy'r cyfan. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando i'n gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros yr rhai sy'n teimlo baich colled a galar yn drwm yr wythnos hon. Boed i'r gobaith am heddwch tragwyddol sy'n sylfaen i'r ffydd eu cynnal a'i cysuro. Gweddiwn dros yr anwyliaid o'n cymuned sydd wedi marw yn ddiweddar, yn ein plith, Caroline Capoc, O.P. Hughes, Monica Myrrell, Mick Biliphant, Ruth, Rory Hanlon, a thros Cledan Mears, Esgob, a Vera Watson, y cedwyr ei gwyl goffar dyddiau hyn. Ac mewn enid o ddistawrwydd, gweddiwn dros yr rhai rydym yn ei caru, ond na'i gwelwn mwyach. Gorffwys tragwyddol dy roeddynt o Dduw, a llywyrched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd. Dad nefol, derbyn y gweddiau hyn, mwyn. Amen. Duw sydd wedi ein cymodi ni ag ef ein hun trwy Grist a rhoi i ni wenidogaeth a cymod. Tangnefydd ar arglwydd o fo gyda chwi bob amser.
Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras diw. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Dyrchefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein diw. Iawn yn wir ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw roi diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bythfiwiol ddiw, ein harglwydd. Gan mai ef yw ein harchofeiriad mawr, a'n rhyddhawdd o'n pechodau ac yn gwnaeth yn offeiriadaeth frenhinol yn dy wasanaeth i di, ein diw a'n tad. Felly gyda llir angylion a holl gympeini'r nef, gyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn diderfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, a gwir a'r bywiol ddiw, creo'r pob peth roddwr bywyd. Lluniais ni ar dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi diffwynw'r ddelw honno, a sythio bryn o thogoniant. Roddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe hildiais di farwolaeth fel y cair byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw fel y boi ni fyw yn ddoef ac yn tai anonau. Sancteiddia ath ysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dyroddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a ysgyblion gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Gwnewch hyn cof amdanaf. Ddirgeledd a ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel a gorchmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist, dy fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, y disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deiwn ar bara hwn, a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein haberth o ddiolch amoliant. Adfer ac adfywia dy holl bobl, adnewydda ni a phawb a gwyddion trostynt a thras a fendithnefol, a derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint i'r llawenydd diderfyn honno, a ddawyd i ni gan dy fab yn harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef gyda gef
ynddo ef, yn undod yr ysbryd glân, eiddo ti dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Fel y dysgodd ein hiachawdwr ni gweddion yn hyderus, ein tad, ar hwnnwyd yn y nefn, sancteiddiodd em, deled deunas, gwelened y wellus, megis yn y nef, felly y ddau hefyd. Dyrwy ni heddiw ein barabaidd, y maddau ni, fel y maddau ni ein dyledwy, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith ei gwared ni rhag drwg, hanes ni os ti'r deyrnas, a gallu a'r gronod, oes Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist. Iesu yw o'n diwn sy'n dwy'n ymaith bechodau'r byd, gwyn y byd a rai a elwir yw swper.
Diolchwn i'r arglwydd oherwydd graslon yw ef. O ddiw tragweddol, cysur y cystyddiol a'ch iachawr a drylliedig, porthais ni wrth ffwrdd bywyd a gobaith. Disgyn ni ffyrdd a thwynder a thangnefydd, mwyn i'r holl fyd gydnabod teyrnas dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Bydded i dangnefydd Duw sydd uwchlaw pob deall, gadw eich calonau yng gwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist. A bendith Duw holl y lluog, y tad, y mab, a'r ysbryd glân, y fo yn eich plith ac y drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r arglwydd. Yn enw Crist. Amen.